Etu khan, etu khan ase, etu khan. Oh God, oh God. Polai ase, polai, polai jai ase ro. Pura polai jai ase, ekbar sabo lagibo ro. Pura polai jai ase. Ki etu manu ke bhoi lage naki? Manu sob nahibo etu. Are. Are, kan te kiba lagai na ase naki? Goru. Ay, Allah, sawla ekdom alag ase etu khan tu. Are, first time moi dikhibo pari ase etu. Manu khan chakoli ase, goru chakoli nohoi de etu. Ha? Are, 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 are. Dikhibo pari ase etu, dikhi ase. Nagaland te enaka la jaga thakibo ami khan hope ase, moi toh hope nai. Aji moi first time dikhibo pari ase. Hi guys, this is me Tonpha Pem. Aji back kuri ase another video te. So viewers, aji toh moi ekdom alag jaga ekta jaga te pahunchi na ase. Aru etu toh ekta kuntu ekta sheep farm te moi pahunchi na ase. Aru etu jaga toh Kohima pa olop jai kena ase. So bishi din moi bhabi thakise etu jaga te pahunchibo koina. So aji yate moi yate back side te background te ami khan etu sheep khan dikhibo pari ase. Etu toh ama la Nagaland te toh sheep farm kore tu iman jaga te nai. Aji tak moi huna ase tu etu jaga ase. So yate moi jaga nam tu Boinva na Boiva koi. I cannot, moi iman bhal pa pronounce kurina pari ase. Why? Because aji moi first time jaga tu huni ase no. So etu karne aji moi yate pahunchi ase. Hoile bi sob tu ami khan sob nimite moi ena pahunchi ase. Ere koa nisina bishi manu man etia alak alak jaga te man sheep khan tu man dikhi thaki na. Hoile bi suku baru bishi manu dikha nai. Hoile moi etu farm te aji moi pahunchibo pari ase. Aji etu moi pahuncha tu ami khan sob nimite pahunchi ase etu koina ami khan opor te koi dia ase. Aru etu jaga location aru etu background khan tu kina ase. Aru etu sheep khan tu kina kina ase. Etu la video loi kena ahi ase de koina ami khan opor te etu moi janai dia ase. Aru etu logot te bhal bhal jaga aru dikhabole bishi ase. Next video te bi alag alag bhal jaga pabo. Etu notun manu khan sai thakise, apni khan subscribe kurina paribi. Kile kore apni khan opor te ena la bhal bhal video khan loi kena ahi thakibo de koina moi etu bi koi dia ase apni khan ke. Sabi, etu background te moi la background dikhibo pari ase. Iman sheep khan ase, sabi, iman bishi ase. Dikhi ase, dikhi ase na? Dikhibo pari ase etu. Sabi, sabi. Sheep koina etu na mana. Ala ki ki khan kina kobo. Tahan tu man jacket khan karne banai na etu. Aji moi first time dikhi ase aru etu dikhi na moi iman khushi pai ase. Kile koile first time so na. Aibi, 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 aibi. Pura polai jai ase. Pura bitor ghusi jai ase. Aru etu la jaga tu alag ase etu. Hawa pani iman bhal ase and then jaga sabole iman sundor ase. Aru etu tu aru ephale aru pao nai? Aru thakibo na? Dikhi ase, jaga tu ena ase. Ami khan etu jaga sabole ahibi de, jaga bishi sundor ase. Jaga kina pura moi jaga dikhai dia ase. Iman sundor ase jaga tu. Oh my God. Sheep farm ase. Guys, etu dikhibo pari ase. Sabi. Ay, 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 life te. Ama la Nagaland te bi enaka la jaga ase naki? Moi aji first time moi janibo pari ase. Enaka la jaga thakibo moi eku hope thaka nai. Jaga eman bhal ase. Phone ahise naki? Hello. Oi. Hey. Chu kha mama jaga ro ve dele. Alag alag jaga to. Tu kot? Hey, acha se. Bu busy le ja, piche te call kuru de. Moi kiba video khan banai ase de. Acha. Piche te call kuru. Video banabole aro phone khan ahi thake. So viewers, koa nisina. Oh, sorry, sorry, man. To koa nisina yate aji first time yate moi pongjibo pari ase aro jaga tu iman sundor ase. Koa nisina, so aji moi etia alag alag jaga sob pongji ase. So etu lo aro bhal bhal jaga bishi ase aro bi jabo alag jaga te bi next video te bi. Notun manu khan sai khan subscribe kurina pahori de. Enaka la video khan jaga bhal bhal jaga sabo mon jale na. Video tu apni khan subscribe kuri dibi, nohole apni khan ke Ena la video khan update kuri thakibo. Apni khan osor te pongji thakibo. Subscribe kurina apni khan bell icon press kuribi. Hoile apni khan opor te eni ahi thakibo na. Etu koi dia la. Jaga toh over sundor nohoi etu. Aro niche te jabo moikhan de. Background bishi bhal ase, koa nisna aji yate moi first time ahibo pari ase. Apni khan ahibo mon jai yate ahibo paribo, kuntu age te koa nisna etu Kohima jaga te ase, Kohima olop jai na ase. Jaga naam toh age te koa moi bi koi dise, jaga naam toh moi bi olop kobo napare. Poinwa koi, Poinwa na Poiwa koi. Etu la jaga ase de. First time howa moi jaga la naam toh first time huni ase, etu moi eman kobo napare. Etu background dikhibo pari ase. Aru papa pai kena yate uthi ase de, bishi dukh pai ase. Aru hawa pani bi eman bhal ase. Ajikali tu gorom din ase hoile bi eman thanda ase, hawa eman ahi ase. Manu tu eman thanda lagi ase. Bishi din moi bhabi thakishe, etu jaga te ahibo koina toh yate moi aji ahibole pari ase de. Etu jaga te ahi kena eman khushi pai ase. Aru etu age la ship khan dikhi ase, ship khan aru etu olop dikhai dibo. Aru upside kuri na ase jaga dikhi ase. Etu jaga ena nohoi, etu side side te bishi bhal ase. Sai pura etu view khan na alak alak jaga bi sabole eman sundor ase. Jaga ena bhal nohoi. Aru Nagaland te ena la jaga tu etu ase. Sheep farm tu Nagaland te yate dikhibo pari ase, bishi jaga te moi dikha nai. Thakibo pare hoile bi moi tu etu huni ase. Alak jaga te aru moi eman najane. So aji yate moikhan sheep farm te moikhan pongchibo pari ase na. Apni khan etu koi dia la. Aru yate kunba agile moi dikha la sheep khan ase na, etu sabole jabo de. Ai, jaga tu. Jaga tu alag ase de, jaga ase de. Paru age te moi yate sheep khan yate pura polai jai dikha la ase. Kot pe thakibo so. Eman moi sheep bisari ase napayo. Kote ase na? Kote lokai na bohi ase, ki jane. Etu ase ro, etu khan yate ase ro. Etu khan dikhibo pari ase, guys. Aya, first time moi dikhibo pari ase, polai jai ase. Polai jai ase pura. Etu khan dikhi ase. Moi khetai dibo, khetai dibo moi. Dikhi, dikhi. Pura polai jai ase. Aibi, aibi, aibi. Hoi, hoi, hoi. Age, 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 age. Pura polai jai ase. Are, are, polai jai ase, pura polai jai ase. Kane jara thaki ase. Guys, dikhi ase niche. So viewers, koa nisna aji toh alag jaga te pahunchi na moi bi eman khushi pai ase, eman excited ekta ase. Koa nisna yate etu sheep khan dikhi ase. So etu toh sheep farm ase, kuntu age te koa nisna ama la Nagaland te toh enaka la sheep khan pala la jaga toh sheep farm toh nai nai. Nai nai means moi bi huna nai. Hoile aji moi first time moi dikhibo pari ase. Aro sheep koile bishi manu jani ase. Tai la jungli khan na, tai la kina kobo etu khan ki khan ama la jacket khan te, shirt khan te, kapra khan te bana la na. Sob manu dikhi ase. To etu jaga ase ama la Nagaland te. Sheep farm tu yate ase de, koina Kohima para olop jai kena ase de, koina apni khan la opor te etu koi dia ase. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills through the velvet. Eman moza khai ase de. Olop chakoli nisna dikhi toh. Aru etu jaga te dikhibo pari ase. Pura polai jai ase dekho nai. Are, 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 pura polai jai ase. Aru etu dikhibo pari ase, are. Etu chakoli nohoi de, sheep ase. Aru pura polai jai ase. Ki koi dibo? Sob polai khotom hoise. So viewers, koa nisna jaga tu enaka sundor ase. Aji moi first time dikhibo pari ase. Etu tu koa nisna sheep farm ase. Ama la Nagaland te etu jaga te sheep farm pali. Ekta Jalukie koina, Jalukie ja rasta ke jai. Jalukie koina, Jalukie. Etu jaga te ase. Aru jaga tu sawole bi eman sundor ase. Aru etu tu, etu sheep pala la etu farm ekla nohoi. Aru etu jaga la view, aru etu la jaga khan bi ena sundor, sundor ase. Aru etu jaga dikhi na moi bi eman khushi pai ase. Ena la jaga Nagaland te bi ena ase naki koile moi aji moi etu janibole pari ase. Aru moi try kuribo, ami khan ma dikhibo napara la jaga, alak alak jaga sob tu dikhabole moi try kuri ase de koina. Etu bi ami khan la opor etu koi dia ase. So, aji la video tu eman end kuri dibo moi. Jaga tu bishi dangor ase aru jaga bishi lamba ase. Etu video sob dekhai jabole apni khan te bishi lamba hoi jabo. Etu karne moi koi ase, subscriber khan, notun manu khan sai thakishe, apni khan subscribe kurina paribi aru bell icon press kuribi. Enaka la notun notun jaga ahi thakibo, and then notun update ami khan dikhibo napara la jaga jaga sob te jaga khan loi kena ahi thakibo, moi etu janai di ase. And then next video ke bi etu la aru bhal ekta jaga te jabole moi planning hoina ase de, etu bi apni khan bohi moi pohonchai dibo koina. Subscriber khan logote moi aji la video tu moi eman te end kuri ase na, moi etu koi ase. See you next video.